hita lobei secara pribadi, ase ipasu-pasu Tuhan ibadahta, gabe puji-pujian, hormat, kemuliaan bani Tuhan. Martonggo hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amin. Songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah, anggo lang tongon ma domma idai nasiam dear ni layak ni Tuhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani tongtong do ibere Ham bennami hataMu, na gabe hagoluhan bennami. Maidop ma uhurMu, TonduyMu na pansing in ma mampargogohi hanami, laho manjalo pakon mangkagoluhon hataMu. Songon dakdanak na baru tubuh, na horahan bani tadah, sonai do hanami horahan bani tadah ni Tonduy na pitah. Ase idai hanami dear ni layakMu, janah sintong haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma huria. Puji tongtong, Jahowa tongon, pardear gabe parholong atei sadokahni in. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 201, ayat 1 das hubani ayat 3. Puji tongtong, Jahowa tongon. Puji tongtong, Jahowa tongon, pardear gabe parholong atei sadokahni in, pardear gabe parholong atei. Ingat tongtong, ale tonduihon, ganup na jenges ibahen Tuhan na manahu, dear layakni do na pagoluhon ho. Seng dong tongon pargogoh tongtong, na songon Bapa, Tuhanta Naibata i surga in, dodingkon hita ayat 3. Seng dong tongon pargogoh tongtong, na songon Bapa, Tuhanta Naibata i surga in, gogoh tumang do in, tumbung tumang do in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Raja ni kuria in, ihatahon Ham do hubani susianMu ampa hubennami, ase gabe garam pakon panondang hanami. Malas tumang do uhurnami manjalo ondos-ondosMu in, na gabe tanggung jawabnami i dunia on. Tapi anggo jujur hanami i lobeiMu, gati do hanami lolei mandalankon in, halani hagalekon ampa hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Gati do lang mardai janah lang mararti goluhnami dompak masyarakat. Janah ra do hanami use ipangaruhi na masa, mambahen taruyun hubani na so madear. Age sondang malas ni uhur ampa haluahon, gati do lang gara hubennami dompak hasoman ampa masyarakatnami. Ra do miloh suluh ni haporsayaonnami, halani doras ni logou ni tanoh on. Bani haganupan in, Tuhan, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi janah paruhuri Ham ma hanami kuriaMu, ase boi hanami gabe halak Kristen na misioner marhitei goluhnami i dunia on. Ibagas Jesus Kristus Sipaluah hanami, balosi Ham ma hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur bagal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban humbani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul huria. Marpangunsandeian bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goranNi in. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 327, ayat 1 pakon ayat 3. Marpangunsandeian bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goranNi in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobusanNi in. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padan in. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhanta in. Dodingkon hita ayat 3. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padan in. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Tangar hita tingting. Salom ma hubanta haganup, secara khusus haganup kuria, bapa, inang na maposo pakon niombah, na beribadah sonari i rumahta marsada-sada. Salom ma hubanta. Majelis pakon kuria in padaskon hubanta selamat ulang tahun, secara khusus hubani nasiam na marulang tahun mulai tanggal 13 das hubani tanggal 19 April 2020. Bapa Johannes Klorinus Saragih tanggal 13 April, Inang Ratna Dewita boru Saragih, Bapa Charles Purba tanggal 14 April. Inang Sarlina Purba, Bapa Amir Sipayung, Inang Esra Sardina Sinaga, Bapa Jefferson Marlian Agentino Damanik, bani tanggal 15 April. Bapa Hamonangon Siringaringo, Bapa Samas Heri Eksaudi Lumbantoruan, bani tanggal 16 April. Inang Nursaida boru Silalahi, Bapa Thomas Pandapotan Saragih, Epa Apriani Girsang, Alexander Arfa Purba, bani tanggal 17 April. Inang Bernadette Ida S. Sumbayak, Bapa Yospin Apriando Saragih, Aprilda Girsang, bani tanggal 18 April, na parpudi sahali, Bapa Humisar Putra, Adrian Berlin Damanik, Eyal Anjonata Sinaga, Jepan Pietro Purba, na marulang tahun bani tanggal 19 April. Selamat ulang tahun hubani nasiam, Tuhan Yesus memberkati. Na mangihut bani live streaming bani ari Jumat na roh on, na mangidangi ai ma humbani sektor 5. Ipaingat hanami sahali nari, ase ulang lupa hita mandihuti live streaming, ai ma partonggoanta bani Jumat pukul 19.30 WIB, ibadah Minggu sekolah Minggu pukul 8.30 WIB, bahasa Simalungun pukul 10 WIB, bahasa Indonesia pukul 18 WIB. Domu hubani live streaming on ipatugah hanami piga-piga hal, na parlobei ai ma, ase ulang lupa hita patumpuhon galanganta bani partonggoan pakon parmingguanta hu amplop. Jadi bani panorang na topat holi, boi iserahkon hita hubani pengurus sektor atap bendahara kuriata. Ihasiholi hita do ase martambah bilangan ni na mandihuti live streaming. Domu hujai ipangindo hanami hubanta pengurus sektor ase totap potong paingatkon hubani anggota sektorta, songon ai homa hubani majelis jemaat paingatkon juma tangananni, Songon ai homa hubani pengurus seksi, ase boi mandihuti live streaming, ase boi roh bahat ni na mandihuti anjaha mambogei hata ni Tuhan. Na parpudi sahali, tingting pardihuton, boi torih hita bani tingtingta, anggo dong na hurang, padas nasiam hubennami majelis ase boi ipardiatei hanami anjaha iperbaiki. Sonai ma tingting banta sadari on, martonggo ma hita. Ibagas situasi pandemi COVID-19, Tuhan, anggo boi hanami dear martumpu beribadah i tongah-tongah ni keluarga nami marsada-sada, haganup in ibotoh hanami, halani idop ni uhur ni Tuhan hubennami marsada-sada. Tarima kasih hu Bamu Bapa, bani kesehatan, hajorgiton ni akula, na iadapi, nialami hanami, bani goluh nami das hubani sadari on. Bapa, iondoskon hanami haganup pergumulan ni kuriaMu hu Bamu. Secara khusus Tuhan, hubani hasoman nami, na marulang tahun ibagas saminggu on. Iondoskon hanami sidea hu Bamu, ase Ham ma na torus mamasu-masu sidea. Mambere gogoh secara khusus Tuhan, ase haporsayaon pakon panandaan ni sidea hu Bamu semakin marbanggal, gabe pasu-pasu homa sidea i tongah-tongah keluarga, i tongah-tongah parhorjaan pakon pelayanan. On ma elek-elek nami hu Bamu, hubani hasoman nami, na berulang tahun bani saminggu on. Bapa, ibagas Tuhan Yesus, iondoskon hanami do pergumulan nami secara bangsa, dunia hu Bamu. I tongah-tongah kondisi pandemi COVID-19 on, mangelek hanami hu Bamu Bapa secara khusus hubani pemerintah nami, mulai presiden das hubani ketua RT, ase Ham ma mambere kesehatan, janah mambere hapentaran hubani sidea. Ibagas na laho memutuskon rantai penyebaran COVID-19. Iondoskon hanami Tuhan, hasoman nami tim medis, ibogei hanami, dong piga-piga dokter na hona positif COVID-19, halani tugas ni sidea i rumah sakit. Mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma bastu hubani sidea, mangurupi sidea, mampargogohi sidea, marhite tambar na ibere dokter, boi malum sidea humbani COVID-19 in, ase boi use sidea mandalankon horja ni sidea, mangurupi bahat hasoman nami, na menderita halani COVID-19. Songon ai homa Tuhan iondoskon hanami, hasoman nami parhorja na hona PHK, hasoman nami na tiap ari maningon horja, ai ma tukang beca, ojek, na marjualan i pasar, pakon na marhorja sadarian Tuhan, ibagas mencukupi kebutuhan ni sidea, iondoskon hanami sidea hu Bamu, ase Ham ma mangurupi sidea, mamasu-masu sidea, mambere kesehatan hubani sidea, janah mencukupkon biaya na iporluhon sidea, ibagas mencukupi kebutuhan keluarga ni sidea. Iondoskon hanami hu Bamu Bapa, hanami kuriaMu, ibagas masa-masa hanami maribadah i rumah, ase Ham ma mangurupi hanami, tangkas torang ididah Ham marsada-sada, aha na gabe pergumulan nami secara pribadi, secara keluarga, aha pe situasi na sonari nihadapi hanami, halani dampak COVID-19 on, pitah hu Bamu do hanami marpangunsandean. Bapa, iondoskon hanami haganup kuriaMu, ase Ham ma mamulihkon bangsa pakon gereja, pakon haganup keluarga, ibagas mandalani, lang ibotoh hanami Tuhan piga dokah nari, pandemi COVID-19 on, tapi on ma elek-elek nami hu Bamu, ase Ham ma mangurupi hanami, mambere gogoh hubennami, mambere malas uhur hubennami, ase hanami totap Tuhan, pitah marpangunsandean hu Bamu, janah boi hanami homa kerjasama mandalankon himbauan ni pemerintah hubennami, ibagas memutuskon rantai penyebaran COVID-19. On ma elek-elek nami hu Bamu Bapa, urupi Ham hanami ibagas saminggu on, ibagas haganup gulmit ni goluh nami, i tongah-tongah ni keluarga nami, Ham ma mangurupi hanami. Sihol tongkin nari hanami, ibagas mambogei hata-Mu, Ham ma mamasu-masu juak-juak-Mu Tuhan, ibagas padaskon hata-Mu, Tonduy Napansing ma marhorja, mambere gogoh hubani pendeta nami, ibagas padaskon ambilan hubennami. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amin. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan pujian humbani Bapak Samas Moris Saragih. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungai-Mu. Hatiku tak tahan menunggu-Mu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan. Begitu pun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagi-Mu, seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi pada-Mu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungai-Mu. Hatiku tak tahan menunggu-Mu. Oh, bagai tanah gersang menanti datangnya hujan. Begitu pun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagi-Mu, seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi. tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagi-Mu, seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi pada-Mu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Sonang do uhurhu ibaen Jesuskin, borit pe hutaron ijon, tenger do uhurhu bai Tuhanta in, ipasonang tongtong uhurhon. Paima itangar hita ambilan na ibobanhon Bapak Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, mandoding hita humbani Haleluya nomor 251, ayat 1 das hubani ayat 3. Sonang do Sonang do. Ipasonang tongtong uhurhon. Iporsan Tuhanku ganup dosangkin, bai silangni in do ibaen. Ge sada na so jujuronni be in, na martuah tonduyhu ibaen. Dodingkon hita ayat 3. Iporsan Tuhanku ganup dosangkin, bai silangni in do ibaen. Ge sada na so jujuronni be in, na martuah tonduyhu ibaen. Sonang do. Sonang do. Ipasonang tongtong uhurhon. Paunduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. I lobei-Mu do hanami manrogop, ale Tuhan, marsombah hu Bamu, martarima kasih bani haganupan dear layak-Mu na patorsahon goluhnami. Ilopusi hanami ari-ari ni goluhnami ibagas holong na humbamu. Janah nuan Tuhan, na roh do hanami marsombah hu Bamu ibagas parmingguannami, bani ibadahnami. Ia siholhon uhurnami laho manjalohon hatamu, ase sorapkon Ham ma Tonduymu hubannami, na mangajari hanami laho mangarusi hatamu, mangkagoluhkon sonai age mangambilankon hatamu. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom ma banta haganupan. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani minggunta sadari on, Minggu Quasimodogeniti, ijalo hita do hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 42, mamungka ma ai humbani ayat 1 das hubani ayat 6. Sonon ma nini hata on. Bani pambobai kor. Doding podah humbani ginompar ni si Korah. Songon pangkasiholi ni ursa bani bah mardalan, sonai do pangkasiholi ni tonduyhu Bamu, Ham Naibata. Horahan do tonduyhu bani Naibata, bani Naibata na manggoluh in. Antigan pe das ahu, ase huidah bohi ni Naibata. Iluhku do sipanganon bangku arian pakon borngin. Halani manipat ari do ipangkatahon halak bangku, ija do Naibatamu? Ai ma na sihol ingatonku, anjaha huuseihon uhurhu ibagas. Ai ma na rap ai ahu pakon halak na mabuei marayak rumah ni Naibata, marhasoman sora olob-olob ampa puji-pujian pakon halak na laho marpesta. Mase sai unduk ho tonduyhu anjaha rusak ibagas diringku? Arapkon ma Naibata, ai sai na pujionku ope Ia, sipaluah bangku anjaha Naibatangku. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Paima iparuhurhon hita tarumbagas use, aha na hinatahon ni siparambilan i John humbani Psalmen on, age dear na sise lobei, age kuria atap na ija pe marianan, na rup hita bani panorang on, rup marparsaoran, rup beribadah i lobei-lobei ni Tuhanta. Das adong hu tongah-tongah ni kuria na marulang tahun do manongkan iumumkon porhangerta, selamat ulang tahun ma hubani nasiam. Panjang umur, Tuhan menyertai dan memberkati selalu. Semakin bertambah hari, sukacita dari Tuhan juga semakin bertambah, lambin tambah ma homa gogoh nasiam. Ibagas na laho mangkaporsayaisi, ibagas na laho mangkatengerhonsi, ibagas haganup pargoluhon nasiam. Janah anggo adong hu tongah-tongah ni kuria in na mungkin bergumul halani na borit, atap pergumulan atap aha pe na mambahen hari-harinya menjadi demikian sulit, atau hari-hari yang dilalui tidak dirasakan sukacita yang daripada Tuhan, dalam keadaan yang terbeban berat, ase marhiteihon ni on, iarapkon hanami tonggohon hita ase Tuhanta ma tongtong na mambere gogoh bani nasiam. Na patuduhkon holongni mangurupi nasiam ibagas haganupan pergumulan atap aha pe tantangan pergumulan na idompakkon hita, tarlobih bani panorang-panorang parpudi on, lambin roh bageini do mungkin pergumulan na masa i tongah-tongah ni pargoluhonta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ihasiholhon hita do, ase ibagas na manlopusi ari-ari ni goluhta, dalam hari-hari kehidupan kita, kita menginginkan kiranya hidup kita bisa kita lalui dalam sukacita. Kita boleh melalui hari-hari kita dengan penuh syukur, dengan penuh berkat dari Tuhan kita yang senantiasa melindungi dan memelihara kita. Ai do ase anggo iparuhur hita age hasomanta na hun dipar, anggo sihol borhat ma sidea, itadingkon sidea rumahni, sipata sidea akan saling meneguhkan satu dengan yang lain. Have a nice day. Sai andohar ari-arimu, hari yang kita akan hadapi, hari yang akan kita lalui adalah hari yang penuh dengan sukacita. Hari yang penuh berkat yang membuat kita memiliki kebahagiaan tentang hidup, tentang waktu, tentang anugerah yang dinyatakan oleh Tuhan di dalam kehidupan kita. Mungkin adalah merupakan satu dambaan bagi setiap orang, di mana kita bisa menikmati sukacita yang seperti itu. Dan itu adalah sesuatu hal yang normal. Tapi anggo iparuhur hita aha na masa na idompakkon siparpsalmen ibagas ambilanta on, hita haganupan kuria ni Tuhanta, adalah sesuatu yang justru yang tidak wajar, atau boi hatahononta, di luar kewajaran, na lang ibagas pikiran, na mungkin na lang iharapkon ibagas goluhni, tentang aha na masa ibagas pargoluhonni. Adong pergumulan na borat, adong hal-hal na mengganjal, adong ibagas kehidupanni, ai ma situasi yang mungkin di luar jangkauan pemikiran na terjadi yang sedang dialami ibagas pargoluhonni, hita haganupan. Anggo bagas iparuhur hita, ididah hita do sonaha na masa na idompakkon siparpsalmen on. Ididah hita do sonaha keluhan ni siparpsalmen ibagas ambilanta on, ai pala do nini arian iluh ma sipanganon, sonai age borngin, hita haganupan. Dos na mando arian pakon borngin bani. Lang adong imbarni. Tidak ada perbedaan antara siang dan malam lagi di dalam kehidupannya. Bahwa kehidupan yang dilaluinya adalah kehidupan yang tidak wajar. Nah, anggo ididah hita, aha na masa ibagas pargoluhon ni si parpsalmen on, bahwa situasi yang sedang terjadi di dalam kehidupannya adalah situasi yang di luar kendali, di luar kapasitasnya untuk mengkontrol, untuk melakukan sesuatu sebagaimana yang dia harapkan ibagas pargoluhonni. Janah tangkas do ai iparuhurhon hita bani ambilanta on. Na ija tongon si parpsalmen ai ibagas na menghadapi waktu, ibagas na menghadapi ai ma ari-ari pargoluhonni, seakan-akan tidak ada sukacita di dalam kehidupannya. Naha ma tongon anggo arian pakon borngin ibagas iluh, Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tidak ada bedanya antara siang dan malam. Baik siang maupun malam diwarnai dengan pergumulan, diwarnai dengan beban, diwarnai dengan kondisi yang tidak wajar, yang sama sekali di luar dari pengharapan dari si parpsalmen. Sebetulni on ma na laho patuduhkon bani sada sisi bahwa sonai ma tongon age pargoluhon ni jolma. Ada kalanya juga kita mengalami hal yang seperti yang dihadapi oleh si parpsalmen on ibagas goluhta, hita haganupan. Ase pe anggo iparuhurhon hita humbani piga-piga na marpandapot bahwa doding psalmen on, isi ni psalmen on adalah bersumber hubani ai ma Raja Daud in sandiri, hita haganupan. Na laho patuduhkon atap ise pe halakni, bahkan orang sekualitas Raja Daud yang demikian terkenal, ibagas hagogohonni, ibagas hapentaronni, ibagas anggo ididah hita pengaruhni na luar biasa. Tapi dia juga memiliki keterbatasan tentang bagaimana dia melalui hari-hari kehidupannya ibagas goluhni, hita haganupan. Ase boi hatahononta, ibobai ambilan on do hita laho mangakuhon janah dengan jujur memperhatikan tentang kehidupan manusia itu. Bahwa kehidupan manusia itu di dalam kenyataannya, dalam kehidupannya adalah merupakan kehidupan atap hatahonon hajongjongan ni jolma ai penuh dengan keterbatasan. Hidup manusia itu adalah rapuh. Dia tidak mampu untuk menentukan, bahkan tidak bisa mendatangkan apa yang terbaik di dalam kehidupannya yang senantiasa diharapkan ibagas pargoluhonni, hita haganupan. Na galek do tongon jolma. Ase domu hujai, lang hape talup hita mangunsagah bani hadirion ni jolma. Na mangihut ididah hita pergumulan ni si parpsalmen, na tongon parbagas ni pergumulan ai, tekanan kehidupan, pergumulan yang dihadapi itu mempengaruhi kehidupan si parpsalmen on, si pemazmur ini, baik dari luar secara fisik, age humbagas hadirionni. Hita haganupan, aha na ididah hita ibagas ambilan on, bahwa anggo ipatorang, ipatugah ambilan on, ia si parpsalmen ai arian pakon bornginni, hari-hari yang dia lalui itu adalah merupakan hari-hari yang penuh dengan tekanan. Naha ma anggo arian pakon borngin gok iluh, walaupun mungkin ini boi sobuton sebagai sebuah kalimat hiasan, tapi juga bisa kita pahami secara lebih luas bahwa demikianlah sesungguhnya tekanan yang menghampang, menghempas, yang sedang mandorab pargoluhon ni si parpsalmen on, hita haganupan. Boi do ididah hita sonaha ai boi mempengaruhi secara fisik ibagas hadirion ni si parpsalmen. Artini anggo domma ibagas na sadari saborngin ma ibagas na tangis goluh, hita haganupan. Artini ai dia tidak memiliki waktu untuk beristirahat dengan baik, ataupun kalau dia memiliki waktu untuk beristirahat, tapi dia tidak menikmati itu sebagai sesuatu yang mendatangkan sukacita, kebaikan ibagas goluhni. Lang singgan jai, tontu anggo iparuhur hita nanget-nanget, parpangan ni siparpsalmen on mungkin tidak lagi senikmat sebagaimana biasanya. Naha ma anggo halak na dob tangis atap na sanggah tangis, bagaimana dia bisa menikmati makanan, bagaimana dia bisa menikmati minuman, bagaimana dia bisa menikmati waktu yang dianugerahkan Tuhan ibagas pargoluhonni. Ase anggo ipikirhon hita, iuduti hita, laho paganjangkon aha na sedang terjadi bagas pargoluhon ni siparpsalmen on, maka jika tidak ada jalan keluar, tidak lama lagi dia akan sakit mungkin. Artini bahwa orang yang seperti yang dialami oleh psalmen ini, fisiknya akan sangat terbatas. Panorangni mungkin tinggal menunggu waktu saja. Waktunya dia akan sakit, tubuhnya akan menjadi lemah. Hita haganupan. Lang singgan jai hape na tarjadi ibagas pargoluhon ni siparpsalmen. Lanjar ihatahon do ijon sonaha kondisi na masa ai mempengaruhi age tang parbagas ni hadirion ni siparpsalmen. Ai do ase bani ayat 6 ai ihatahon, sai unduk ho tonduyhu, janah rusak ibagas diringku. Ijon taridah bagaimana kehidupan siparpsalmen ai, baik secara luar maupun dalam, adalah merupakan kehidupan yang sama sekali sedang, anggo boi sobutonta, sedang marosak, hancur. Hita haganupan. Kondisi kehidupan yang sungguh sangat sulit na ihadapi. Lang singgan jai, Bapa Inang. Ididah hita do sonaha musuh yang sedang mangidah janah senantiasa mamparuhurhon sonaha na masa ibagas hadirion ni siparpsalmen ai. Maka ejekan, maka musuh yang ada di sekitar juga itu menjadi ancaman, tantangan bani hadirion ni siparpsalmen. Semuanya ini tidak bisa lagi ditutup-tutupi ibagas hadirion ni ai ma na terjadi ibagas kehidupan ni siparpsalmen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sonai ma hape sipata age pargoluhonta on. Kondisi fisik yang melemah itu bisa mempengaruhi juga semangat yang menjadi lemah. Ase boi do homa on gabe satu perenungan hubanta untuk tidak membiarkan baik fisik maupun kondisi tang parbagasta ai, semangat, jiwa, tonduyta ai untuk tidak menjadi lemah. Hita haganupan. Boi do halak na boritan yang mengalami keterbatasan fisik, dobni di dalam keputusasaan, jatuh kepada keputusasaan. Martambar hujan, martambar hujon, lang malum. Akhirnya menimbulkan keputusasaan ibagas pargoluhonni. Aha na masa i tonga-tonga ni pargoluhonta, itu bisa mempengaruhi baik fisik maupun mental kita, ibagas uhurta tang parbagas, yang luar maupun yang dalam, di dalam kehidupan, totalitas kehidupan kita itu dipengaruhi oleh kondisi yang seperti itu. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sanggah na masa sisonai ai ibagas hadirionta. Sanggah na masa sisonai ai ibagas hadirion ni siparpsalmen. Sebetulnya yang dia butuhkan, na ihaporluhon hita, ai ma idop ni uhur ni Naibata. Yang kita perlukan, yang kita harapkan, yang kita nanti-nantikan adalah pertolongan Tuhan, kasih karunia Tuhan. Karena apa? Dari segi kemanusiaan sudah tidak mampu lagi. Dari segi kekuatan sudah tidak ada lagi. Dari segi semangat sudah semakin lemah, sudah hancur. Hita haganupan. Tinggal mengharapkan kekuatan yang daripada Tuhan. Janah sebetulni, ibagas ambilan on ipatalar do hu tongah-tongahta, ia holong na humbani Tuhan ai talar do ai, age ibagas hadirion ni siparpsalmen. Parpsalmen ai sandiri mengalami di dalam kehidupannya tentang bagaimana Tuhan yang bekerja di dalam kehidupannya, yang sudah bekerja, yang sedang bekerja, dan yang akan terus bekerja ibagas pargoluhonni. Ai do ase ibani ayat 2 bani ambilanta ijon, songon pangka siholi ni ursa bani bah mardalan, sonai ma pangka siholi ni Tonduy hu Bamu. Seperti rusa yang rindu. Kita haganupan mungkin bisa kita sejenak memperhatikan kata rindu di dalam teks firman Tuhan yang kita terima pada kesempatan ini. Anggo igoran rindu, kita haganupan, artinya bahwa ada sesuatu kenangan, pengalaman sebenarnya yang pernah membekas di dalam diri si pemazmur itu. Mardingat hanami bani pengalaman ni sada hasoman, ongga mangkatahon, domma hudalani piga-piga ianan, janah domma ididahni tongon pajumpah pakon bagei situasi kondisi ni huta ianan na berbeda ibani pardalanan ni goluhni. Tapi nini, sai masihol do tong mulak hu huta. Masihol do tong mangankon na i tutung ai, nini. Hita haganupan. Laho patuduhkon bahwa aha na sihol sobuton ijon, bagaimana kenangan itu, ai ma sesuatu yang terlahir dari sebuah pengalaman na membentuk kesadaran, janah gabe sada kekuatan na menggerakkan langkah kehidupan. Ija ibagas kerinduan ai adalah merupakan sesuatu pengharapan na boi membangkitkan semangat kembali ibagas hadirionta, hita haganupan. Na anggo ihatahon ibagas ambilan on, bahasa tongon, ibani hadirion ni siparpsalmen ai, songon pangkasiholi ni ursa. Hata pangkasiholi ijon, anggo iparuruhon hita bani terjemahan ni Bibelta, iterjemahkon do on rindu bani hata Indonesia. Pant nini anggo bani hata Inggris, atap longing for bani piga-piga terjemahan bani hata Bibel, hata Inggris. Hita haganupan. Na anggo humbani hata on, pangkasiholi ijon, ini untuk menggambarkan tentang sonaha kondisi yang sedang ihadapi ursa ai. Na patungosngosan do ia. Sada-sada na mandohosah, dob loja tumang marlintun. Somalni anggo songon ursa ai, dob iayak-ayak sorigala, hampir-hampir bois ma gogohni. Dilahni pe horah ma. Hosah sada-sada na mando. Usih sonai ma siparpsalmen on mangkasiholhon Jahowa, hita haganupan. Na sabutulni ibagas hata Heber, igoran hata on ai ma hata arak, humbani hata arak. Na artini anggo ididah hita, boi do ipadomu hita on hubani hatorangan na jumpah hita bani Joel 1 ayat 20. Ihatahon ijai, juga binatang-binatang di padang menjerit karena rindu kepadamu. Sebab wadi telah kering dan api pun telah memakan habis tanah gembalaan di padang gurun. Ase hata pangkasiholi ijon, atap na iterjemahkon bani rindu, atap na iterjemahkon bani pant, nini nongkan bani hata Inggris ai. Ai ma sebuah jeritan pengharapan atau kerinduan yang mendesak, yang begitu kuat, yang mempengaruhi kehidupannya. Hita haganupan. Na bani terjemahan na sederhana, Martin Luther menterjemahkon on, na anggo bani hata Inggris, ihatahon cries, tangis. Hita haganupan. Ai ma suara jeritan atap doruh-doruh na luar humbani hadirion ni siparpsalmen. Na gabe gambaran tentang betapa perlunya dia, tingkat dari kebutuhan untuk bertemu dengan Tuhan, dengan segera bertemu dengan Tuhan, ibagas pargoluhonni, hita haganupan. Mase sonai tarjadi, mase sonai pangkasiholi ni siparpsalmen, sanggah na masa ai, atap sanggah na borat ai tarjadi ibagas pargoluhonni. On do mungkin na gabe sungkun-sungkun na porlu homa iparuhurhon hita ibagas na mangidah ambilan on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tidak lain ibagas keyakinan ni siparpsalmen, Bahasa lang adong be gogoh bani ibagas goluhni. Ai anggo pori songon ursa ai, i bibir na mandohosah nini, domma patungosngosan. Gan anggo ibaen tingkat kesulitanni, lebih sulit orang yang sedang haus melawan haus daripada orang yang sedang menghadapi lapar. Jadi kehausan ijon ini menunjukkan bahwa demikian sulitnya, demikian menjeritnya, tangis nini Martin Luther nongkan. Rindunya itu, demikian kuat dorongan itu ibagas hadirionni. Halani ididah bahasa memang pengalaman bersama dengan Tuhan, bertemu dengan Tuhan, itu adalah kondisi yang paling memungkinkan baginya untuk bisa keluar dari pergumulan kesesakan yang sedang dia hadapi. Lang singgan jai. Tapi kenangan tentang sonaha ia bergaul akrab dengan Tuhan, kenangan tentang bagaimana tindakan Tuhan di dalam kehidupannya, perbuatan-perbuatan Tuhan ibagas pargoluhonni, na dob iahapkon sadokah on ibagas pargoluhonni, itu adalah yang terbaik iahapkon ibagas pargoluhonni ibanding hubani perjalanan kehidupan, apalagi sanggah na masa yang sedang dihadapi bani panorang songon na isobut hita nongkan, sonaha parborat ni tantangan na idompakkon si parpsalmen on hita haganupan. Lang singgan jai. Tapi pangkasiholi on, rasa rindu, jeritan untuk bertemu dengan Tuhan itu, na iarapkon janah ihaporsayai si parpsalmen, ai ma na laho paluahkonsi, yang akan memberikan kelegaan bani. Dalam pengertian, anggo lape rup pakon Tuhan ia, anggo lang ope pajumpah pakon Tuhan ia, anggo lape iahapkon pertolongan na humbani Tuhan ibagas pargoluhonni, lape sintong iahapkon jumpah ai ma kelegaan ibagas pargoluhonni. Hita haganupan, ai do sabotulni na menjadi bahagian pengalaman ni si parpsalmen yang membentuk keyakinan bani, bahasa di dalam kehidupan yang bagaimanapun, baik di dalam susah maupun suka, di dalam pergumulan yang bagaimanapun, terlebih di dalam menghadapi kesulitan tantangan hidup, dalam keterbatasan, untuk melihat yang baik, untuk melihat peluang, untuk melihat kesempatan yang mendatangkan kebaikan hingga keselamatan baginya ibagas pargoluhonni, lang adong sumber ni na legan sobalihon ni humbani Tuhan Naibatanta ai. Hita haganupan, ai do ase ihasiholhon gabe sada panotap bani ibagas hadirionni, ibagas goluhni. Bahasa untuk berdiam di rumah Tuhan, laho mamuji pasangapkon Tuhan, itu akan menjadi bahagian dari ritme hidup. Bahagian untuk hidup bersama-sama dengan Tuhan, itu menjadi karakter, itu menjadi ciri khas di dalam kehidupan ni si parpsalmen. Ai do ase anggo bani ayat 5, ibasa hita ijai, ai ma na sihol ingatonku. Aha na sihol ingatonni ijan? Ai ma na rap ia pakon halak na mabuei marayak rumah ni Naibata. Betapa bahagianya orang yang berdiam di rumah Tuhan. Betapa bahagianya orang yang bergaul akrab, yang memuji memuliakan Tuhan, yang beribadah kepada Tuhan, yang tidak pernah terpisah dari Tuhan. Hita haganupan, na gabe renungan homa on hu tongah-tongahta. Terlebih sanggah na idompakkon hita pergumulan-pergumulan yang sama sekali di luar perkiraan kita, yang masih terus berlangsung. Na lang ibotoh hita ope ija atap andigan panorang ni marpunsa ai ma pergumulan on hita haganupan. Janah untuk sementara kita harus tinggal di rumah, beribadah di rumah. Janah maningon sonon ma caranta untuk beribadah. Hita haganupan, naha do nani hita ibagas pengalaman ni pargoluhonta, di dalam sikap, di dalam hati dan pikiran kita, dalam aktivitas, di dalam kehidupan peribadahan kita. Atap adong do na deba menganggap bahwa wah, on ma hape untung ni adong COVID-19 on, lang pala be hu gereja. Tenang na mando, lang pala hu partonggoan. Tidak perlu lagi pergi ke gereja, tidak perlu lagi mandihuti partonggoan, lang pala roh be marari Kamis mandihuti partumpuan hu gereja. Hita haganupan. Seolah-olah terpisah dari Tuhan, itu menjadi sesuatu yang mendatangkan sukacita baginya, yang mendatangkan kelegaan, yang memberi kesempatan banyak baginya untuk berpikir tentang apa yang baik baginya di dalam kehidupannya. Hita haganupan. Psalmen on paingatkon hita. Pemazmur ini mengingatkan kita tentang bagaimana seharusnya kita bersikap di hadapan Tuhan. Na sabutulni on boi padomu hita hubani goran ni minggunta, anggo goran ni minggunta Quasimodogeniti, bahwa tongon songon dakdanak na baru tubuh, sonai do ai ma goluhta i lobei-lobei ni Tuhan in. Bagaimana orang yang hidupnya seperti anak-anak, on laho patuduhkon bahasa, anggo lape betul-betul kita bergantung kepada orang tua, na ibagas on sobutonta, ai ma Tuhanta ai. Halani anggo dakdanak ai, sama sekali dia tidak punya kekuatan untuk merencanakan, untuk berpikir, atau untuk bertindak, untuk melakukan bagaimana dia bisa memenuhi kebutuhannya, bagaimana dia bisa mengatasi kesulitan-kesulitan yang dia hadapi. Sabonar maningon roh do pangurupion ai. Sabonar maningon ipaima-ima do pangurupion ai. Sabonar maningon terbuka do ia, ibagas na laho manjalohon, janah ibagas na porsaya ia manjalohon bahasa tongon, ibagas kehadiran Tuhan, maka hidupnya terselenggara, ibagas kehadiran Tuhan, bani na marpangarapan hubani Tuhan, maka hidupnya menjadi tentram dan ada kelegaan, sukacita, kualitas kehidupan yang paling prima ibagas pargoluhon ni halak na porsaya. Hita haganupan. Ase goran ni minggunta on mardilo hita untuk benar-benar ibagas pargoluhonta on melihat bahwa memang sonai ma goluh ni hita halak na porsaya. Maka kita akan selalu rindu, kita akan selalu menanti-nantikan, kita akan selalu berharap, janah berkeyakinan bahwa kalau kita terpisah dari Tuhan, maka itu adalah sebuah bahaya. Itu artinya bahwa sedang terjadi sesuatu yang memungkinkan kita atau hidup kita sedang berada dalam ancaman, di dalam kesesatan, di dalam tantangan kehidupan yang bisa merusak, yang bisa merongrong bukan hanya fisik kita, tapi juga iman, haporsayaonta tongtong ibagas pargoluhonta. Hita haganupan, ai do ase kerinduan ni si parpsalmen ini sungguh luar biasa. Hita haganupan. Bani ayat 3 ihatahon, horahan do tonduyhu bani Naibata, bani Naibata na manggoluh in. Antigan pe das ahu ase huidah bohi ni Naibata. Hata mangidah bohi ni Naibata ini adalah merupakan ungkapan tentang keinginan ni si parpsalmen. Ase tongon ibagas pargoluhonni dia merasakan dan menemukan pengenalan yang benar tentang dirinya, menemukan jati diri, menemukan pembaharuan dari kasih karunia Tuhan yang memperbaharui kehidupannya. Ibagas atap aha pe na masa na idompakkon ibagas goluh on hita haganupan. Anggo pajumpah ma hita pakon Tuhan. Na anggo boi ibandingkon hita on, sonaha sihol ni uhur ni Naibata, ibagas na manrohi, ibagas na manjumpahkon age si Adam pakon si Hawa sanggah na mardosa ia. Janah ijai ididah hita sonaha kasih Tuhan juga dinyatakan. Na ija tongon sihol ni uhur ni Tuhan do tongtong laho manjumpahkon hita. Tuhan selalu menginginkan agar kita senantiasa berada di dalam atau bersama dengan Dia ibagas pargoluhonta on. na haganupan ai hanya mungkin terjadi ibagas holong pangkolongion pansarihonon ni Kristus Jesus banta ibagas goluhta. Hita haganupan. Mereka yang beribadah, mereka yang memuji Tuhan, mereka yang hidup, yang bergaul akrab di dalam Tuhan. Sidea atap orang-orang songon si parpsalmen on, na mangkasiholhon tongtong marianan i rumah ni Naibata, beribadah di hadapan Tuhan, na dobni melihat kekuatan muncul di dalam hidupnya, janah kekuatan itu membuat dia tidak lagi berpasrah diri dan kalah dengan kondisi, dengan situasi, bahkan kondisi fisik yang dia hadapi. Ai do ase bani ayat 6, sebetulnya anggo ididah hita, ini adalah kalimat yang sungguh sangat menantang dengan berani si parpsalmen mangkatahon, mase sai unduk ho tonduyhu. On kalimat retorika do on. Anjaha rusak ibagas diringku. Arapkon ma Naibata. Jadi dia di sini, anggo ididah hita ijon, kemudian dia mencemooh dirinya sendiri, mengejek dirinya sendiri, lalu patuduhkon bahasa tidak pantas bahwa orang yang hidup di dalam Tuhan tidak pantas untuk patah semangat. Orang yang mengandalkan Tuhan, orang yang akrab, bergaul akrab, orang yang senantiasa menanti-nantikan Tuhan, maka tidak pantas dia berputus asa. Tidak pantas dia kemudian tidak memiliki daya di dalam hidupnya. Tidak pantas dia tunduk dan menjadi kalah dengan apapun yang sedang dihadapi di dalam kehidupannya. Bapa inang hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. On do barita malas ni uhur, evangelium banta age bani panorang on. Tongon ibere Tuhan do banta gogoh marhiteihon na marparsaoran rup pakon Ia. Ibere Tuhan do banta gogoh marhiteihon ni pansarihonon ni hubanta. Ibere Tuhan do banta gogoh marhiteihon ni na manggoluh hita ibagas pargoluhonta on. Janah ibere Tuhan do banta gogoh marhiteihon ni hata-Ni, hagoluhan in. Ibere Tuhan do hubanta gogoh ibagas parsaoran na orot pakon sitongtong ibagas pargoluhon. Halani ai atap aha pe na masa ibagas pargoluhonta on, situasi apapun yang sedang kita hadapi dalam hari-hari waktu yang Tuhan anugerahkan di dalam kehidupan kita, atau mungkin juga kondisi apapun yang sedang kita hadapi. Lang na botoh adong do homa hu tongah-tongahta yang mungkin pada saat ini sedang terpapar, yang sedang terkena virus COVID-19 ini, yang sedang menonton na rup beribadah pakon hita bani panorang on. Atap mungkin adong do homa hu tongah-tongahta, hubani nasiam orang tua nami yang sudah berumur, yang secara fisik mengalami keterbatasan untuk bergerak, untuk melakukan aktivitas. Apakah itu karena sakit penyakit? Apakah itu atap halani usia, halani faktor keterbatasan fisik hita haganupan? Atap aha pe na idompakkon hita ibagas pargoluhonta on. Ase ambilanta on mangkatahon, tidak pantas kita untuk berputus asa ibagas pargoluhonta on. Nasiam yang sedang mengalami sakit penyakit, jangan berputus asa. Hita yang sedang, kuria ni Tuhanta yang mungkin sedang bergumul tentang kehidupan, sesulit apapun itu, jangan berputus asa. Songon-songon na torik pangahapta sipata, halani maningon i rumah hita, jangan berputus asa. Hita haganupan. Ulang gabe maseda, ulang gabe rusak. Jangan menjadi lemah, ai ma tonduy, ai ma semangat. Bagaimana itu mungkin terjadi ibagas goluhta on? Psalmen on mangkatahon, arapkon ma Naibata. Berpengharapan kepada Tuhan. Nantikanlah Tuhan. Harapkanlah pertolongan Tuhan. Mintalah kekuatan, mintalah pertolongan dari Tuhan. Dan di dalam kehidupan kita, orang-orang percaya, orang-orang yang senantiasa bergaul akrab dengan Tuhan, maka Tuhanlah yang menjadi kekuatan bagi kita di dalam kehidupan kita. Ase idompakkon hita ma ari-ari ni pargoluhonta dalam sukacita dan kekuatan senantiasa untuk memuji-muji Tuhan. Age na basahon bani ayat 6, on ma na gabe pangujungi banta ibani ambilanta on nini, arapkon ma Naibata, ai na sai pujionku ope Ia, sipaluah bangku. Kemudian dia memaklumatkan, mengikrarkan, sipaluah bangku. Tidak hanya di dalam kehidupannya dia akan merasakan kelegaan, tapi dia merasakan bahwa di dalam Tuhan itu talar ma bani haluahon ai. Dan dia semakin hari akan semakin mengenal Naibatangku, Tuhanku. Dan Tuhan itu ada bersama dengan kita. Sedang bekerja di tengah-tengah kita. Na marhorja do nuan Tuhan in ibagas pargoluhonta on. Ase bukai hita ma dirinta, lihatlah kebaikan Tuhan, baik di dalam kondisi yang sesulit apapun di dalam kehidupan kita. Nantikanlah Tuhan di dalam kehidupan kita, sehingga hari-hari kita menjadi hari-hari yang diberkati, waktu yang Tuhan anugerahkan bagi kita menjadi waktu yang berharga, yang secara kreatif kita bisa olah untuk menjadi berharga, dan kehidupan kita itu menjadi pujian dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Terpujilah Tuhan. Sai tarpuji ma goran ni Tuhan in na sai tongtong manramotkon, janah mamasu-masu hita tongtong, na mangondingi hita, na mansarihon tongtong na porlu banta ibagas goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Pinuji goran-Mu Tuhan, ibagas haganupan dear layak-Mu na mansarihon goluhnami. Bapa, horahan do tongon hanami ibagas goluhnami, bani na paima-imahon, bani na mangalo-alo, bani pambahenan-Mu, bani pangurupion-Mu, bani pasu-pasu-Mu hubannami. Humba-Mu do jaloonnami na tang sidearan, na porlu bannami ibagas goluhnami. Humba-Mu do jaloonnami gogoh age malas ni uhur. Tarlobih bani panorang parpudi on ale Tuhan, sanggah na idompakkon hanami kesulitan, hamaholon marhiteihon ni bahaya COVID-19, na sanggah mangancam i tonga-tonga ni pargoluhonnami ale Tuhan. Bapa, hu-Bamu hanami marpangarapan, ase Ham ma tongon na mamasu-masu hanami haganup kuria-Mu, na manramotkon hanami haganup kuria-Mu, na pamalumkon hanami haganup kuria-Mu. Ase tongon ibagas pansarihonon-Mu gabe bayu goluhnami, janah margogoh hanami tongtong marparsaoran hu Bamu, mamuji pasangapkon goran. Itonggohon hanami do Tuhan bani panorang on hinaholongannami, pamarentanami, sonai age petugas medis, dokter, perawat, na marloja-loja ibagas na mamingkirhon mangkorjahon na tang sidearan, laho mangidangi haganupan masyarakat tonga-tonga ni bangsa pakon negaranami. Urupi Ham sidea ale Tuhan ibagas holong-Mu, ase margogoh na humba-Mu ma sidea ibagas na mangkorjahon horja, mangidangi domu hubani na patalarhon holong ampa idop ni uhur-Mu i tongah-tongah ni masyarakatnami, i tongah-tongah ni bangsa pakon negaranami. Tonggohon hanami do kuria-Mu Tuhan bani bage-bage situasi kondisi na idompakkon kuria-Mu. Tongtong Ham mamparmahani manramotkon haganup kuria-Mu ale Tuhan, ibagas holong-Mu, ibagas pansarihonon-Mu. Gok pasu-pasu, gok malas ni uhur tongtong goluhnami. Pinuji ma goran-Mu marhiteihon ni Kristus Jesus na mangkaholongi hanami. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma au, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerenami in bamu. Sonari patumpu hita ma galanganta. Jangan bersandar kepada pengertianmu sendiri. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan jangan bersandar kepada pengertianmu sendiri. Berbahagia orang-orang yang memperoleh hikmat-Nya, lebih berharga dari emas, perak, dan permata. Umur panjang di tangan kanan-Mu, kekayaan hormat di tangan kiri, jalannya penuh damai sejahtera senantiasa. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan jangan bersandar kepada pengertianmu sendiri. Berbahagia orang-orang yang memperoleh hikmat-Nya, lebih berharga dari emas, perak, dan permata. Umur panjang di tangan kanan-Mu, kekayaan hormat di tangan kiri, jalannya penuh damai sejahtera senantiasa. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata simada hanami ronsi haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami iondoskon hanami do hu Bamu, goluh pakon humbani pasu-pasu na binereMu in, na ipatumpu hanami on, gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangannami sibou i lobeiMu, bahen hasangapon pakon parrarat ni harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hu bennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon sinadongannami, hubani harajaonMu, bahen hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ulang bahen sambor, sai Bamu ma in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, pasirsir Ham ma hadirionMu, jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma Ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu Bamu, janah maidop ma uhurni mangidah Ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu Bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyMu. Amen. Syalom ma hubanta haganupan, bapa, inang, na maposo, idia pe hita marianan, na mandihuti ibadah live streaming on. Tarpuji ma Tuhan hatahononta, halani ibere ope panorang, boi hita mandihuti kebaktian, hassi pe dalam suasana ibadah i jabu atap ija pe hita marianan. Hatahon hanami tarima kasih hubani hita haganupan na domma mandihuti, totap ma boan hita ibagas tonggonta be, ase boi kondisi COVID-19 on podas berakhir, sehingga hita boi markebaktian songon na somal. Hatahon hanami homani tarima kasih hubani tim na domma marloja-loja paturehon ibadah live streaming on, andohar Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Nai ma humbannami, tarpuji ma Tuhan. Syalom.